K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq ki'ok sa' li jukub', kitaaqeek xb'aaneb' li xtzolom, ut sa' junpaat kichalk chiru li palaw jun kaqsut-iq' k'ajo' xnimal. Namuqunk li jukub' xb'aan li xkaw oq li ha', a'ut li Jesus yo chi wark. Ke'jilok li xtzolom chi xk'atq, ke'rajsi ut ke'xye re: Qaawa', choohakol xb'aan naq oso'k qe! Ut a'an kixye reheb': K'a'ut naq nekexxiwak laa'ex li jwal kach'in leepaab'aal? Toja' naq kiwakliik, kixq'us li iq' ut li palaw, ut ch'anaamil kikanaak. Sachsookeb' xch'ool eb' li winq ut yookeb' chi xyeeb'al: K'a' chi winqul a'in naq a'at li iq' ut li palaw neke'paab'ank chiru? Raatin li Qaawa'.